Let's go, let's go. Xin cảm ơn. Phần dự thi của hai đội. Các bạn có thấy phấn khích không ạ? Tôi không nghe đâu. Phấn khích không ạ? Yeah. Vâng, sau đây là đánh giá từ ban giám khảo. Một, hai, ba.